Kramsa Nokhum ningkan 15 kepleng arni prekjam ahavar pen chetongsi alir alon pen talon pon. Kedamtang 2009 aningkan pen Kramsa Nokhum pu amahang pathek ponsi klembom dambom pen pining aningkan 2024 an ningkan 15 kepleng arni Satgaon along kaprek kaprek ahavar pen chetongsi alir alon pen talon pon. Pini Chiti niphai 9 arni Kramsa Nokhum amei along porphai 8 pen ahin ahin pen kevang arat atum aphan tirikam ahin pen sai dengponlo. Ingdeng hini lake ahin ahin pen kevang arat atum pen chetong thai aphi Kramsa Nokhum methang asai hem along Nokhum alama meiphu Suren Kramsa ahin pen Nokhum alama pangjar pon. Lapen lama pangjar det aphi Kramsa Nokhum along karlitang atum aphan sitame chikimo pon. Kramsa Nokhum rat ameipi kangni pon along koson pensi Kramsa Nokhum aphrang kedam angdeng chepaledunji ma chethan chemum pon. Lapen labangso rat ameipi along pen Kramsa Nokhum ameiphu Suren Kramsa ahin pen moning pen ke Kramsa Nokhum keplang aphurkimo akitap tok ponji puta ningje pon. Lapen isi kachoro pon nangji alamthe ke Kramsa Nokhum asai hem apharman longle akejoi pen Khansing Kramsa ahin pen kipi pon ajok kachoro pon. Lapen pini ingdeng 15 Kramsa Nokhum isi amei along nangkachetongdun Hamren, Diphu, Longri, Dengong lapen Chitunglangso pen kedanglok penang an atum nangchetongdunsi mesen pen ingdeng 15 Kramsa Nokhum isi amei mesen pen pachun pon pusi pherangke pen birta long pon. Nanglitum kopi aputhaksi pini ladak nanglitum kachingrum iklo pachini-ikji ma? Labangso alam abangke nelitum abangke ningkan 15 Nokhum sengdet pen hedi. Pining abangke ningkan 15 choklo. Laso arni ting-ai la abangke Chiti chiklo niphai 9 arni, ningkan 2048. Kali bo, ko-an sini to. 2009. Nine. Oh, 2009. Suri ya, ningkan 9. Aningkan si nelitum Nokhum amahang dhele. Laso amahang thekdet pensi nelitum aningkanvang ta lason athak nelitum foundation day puson hedi, ne amahang kethek arni. Laso katalon pon do. Asonthotsi pining lethot ta nelitum labangso lama pangjar ponlo. Pen nelitum la Nokhum athak lamthe isi alam, lamthe ni alam ta chingki pon chethan pon longlo lapuson lo. Pen nanglitum ningkan 15 an pini nangplenglo, la nanglitum kedamtang arni nanglitum la Nokhum atum akesung kopi pini aputhak nangpachinidun-ikji ma? Nelitum abangke Nokhum aputhak ke kesung keboi abangke dolo hedi. Lapen aparta nelitum abangke la Kramsa atum an tame ning isivet ason do thekji ma puson hedi. Penke itum Kramsa atum Kramsa amen kechelong, Kramsa akur kechelong, lahai aphurkimo ta doji mati de, lahai aphurkimo ta kopine do ma, chechini vangvedetlo. Laso chechini vangvedet pen ajoine amatsi anuttin Kramsa atum ta Kramsa kopi akur ma koson ma konat pen ma puta chechinidetlo. Alam abangke pudam thu pulote ahok ma arlo ma lapu-an ya. Seta non abangke lahai Nokhum seng pen amatsi pini ta Paniram Kramsa abangke Kramsa akur kosonsi nangman ma laso alam ke mo nangtum nabin longlo. Laso than thikserlo mati. Lapuson athak kaprek kaprek kesung latum Nokhum aphurkimo ta non anta paklang thekthelang kadokave lahai ke siksak do he. Si lahai abang ta nelitum klem pen puk lapu aja lagi. La, laso Nokhum nanglitum lapu Nijang anchot ma mate nanglitum la Karbi lapu Longri kedo-an ma chingrum mate lapu Nijang anchot? Kalilo, la abangke nelitum abangke. Konatsi Kramsa kedo ma. An abangke un te chingrumpetji lapusonsi mathalo. Lapen nelitum kamatha dam abangke lahenlo. Pini mate hala Shillong pen dolo, Meghalaya pen dolo. La alang abangke Meghalaya aso lo, Hetsing Kramsa alang abangke. Lake la ke Shillong si kedo abang. Dah la Shillong pen atum ta dak nangdundunlo kaki da. Ke non atum tu, non prapjin pen nelitum ta ako Shillong damthupo. Hadak ta ako meeting do padamthupo. Lapuson lo. Jasemet pet abangke Nokhum chingrum lapulo. Choro lo. Aphrangsi nangtum New Fast atum aphan kardom piparlo ladak. Nelitum Kramsa atum kosonsi kedo-an kachingrum thek lapen ke nelitum aphan nangpachethak pon thu thekji aphan nangtum aphan suri kardom nangpilo. Nelitum Kramsa atum kachingrum inang ke lapulo. Derpiklo. Bang ipu asonsi klemklepik aphan te keder si me pu. Der mati sitame nelitum non Kramsa atum ningkan 15 an pini an nelitum eplenglo. Lasi labangso ningkan 15 kepleng an pine lapu thesu atum e tharve jangphong le lapu edet api athe kecholongpo bisar ason. Lasi nelitum ta la ningkan 15 kepleng ke Kramsa atum nelitum atok anu kedo-an nelitum chichinilo. Lahelo athelo nelitum abang ke athe kecholongpo bisar asonlo. Lasi nelitum ke nelitum pen lapu president kahai kipu ason lasi Kramsa kachingrum nangji abang ke lake ladak East West Karbi Anglong chot kali, lake konat ma kedo-an ta pulo. Lampar alam kali, jongsi America ta do pulote hala dak atum Kramsa anta nelitum ke lapu pangrum pon thai asonsi nelitum aning hang, nelitum aning kedo lasonlo. Shillong along nanglitum hala, nanglitum hadak kedo koson kosonlo, nanglitum joi-o ma mate sung-o ma, laso aputhak tame thihek pen pachiniji ma? Nelitum Shillong adim kedodun nelitum thang kesung ta ave. Lapen ke government facilities ta nelitum un-an ke nelitum longdun. Thekser thekser ke nelitum longdun. Haladak kam jam pusitame di, nelitum thang kesung ave. Te nelitum kelong abang ke a-quota abang nelitum ke kompik. Athe ke nelitum aphan ST adim nangparlu ponpe, other ST pu adim si nelitum nangthap pon. Lasi labangso government facilities pu lason kelong abang ke Karbi atum ke la thekser atum si longchot. Halatum la majority atum kelong ason kelongdunde nelitum abang ke. Lason abang lo, lasi Meghalaya government ta nelitum aphan akanghon nangdopon labangso hedi. La a-quota ateng abang ke nelitum aningkan ther ta nangpelong pon jat a-department ta. Lason abang lo, police punon mate ji a-department punon nelitum lapu kethek atum ke longdundun. Kramsa pen abehere ladak Karbi atum don an doji? Kramsa nelitum arong amar ke nelitum ke don 800 do. Lake pui puvet pulo don 800 nelitum kepleng. Nelitum hadak kechokim aningkan dopiklo, ningkan 100 bak ta dairai lo nelitum hadak kedodun, lasi non an abang ke nelitum labangso ningkan don 800 ke nelitum ke pakka ingthim lim nelitum dolo. Lapen apar abang ta do kedo he. Sita non amat abang ke nelitum la soli apor abang si nelitum lapu labangso pu Karbi Anglong pu abang ke nangkacherapdun abang ke nelitum pen nangchot la. Halatum aphan nelitum kaparju ponji aphan ta nelitum ning do. Lalo ladak nanglitum Meghalaya alongsi dokoklo mate. Tame non haladak border along atum abang ke lason voter ID ta hini dokok titi, dual voter do. Lasi nanglitum haladak kedodun atum ke lapu a-voter si use ma mate hapu a-voter si use labang ta than pachini. Nelitum solia pen pu abang ke non amat neli kachini abang ke nelitum ave. Border abat kedun nelitum lake than thekthe hedi. Ta solia nelitum kedo arong soro abang ke lake Meghalaya ID si nelitum kedo chot. Pu Assam ID ke nelitum ke ave. Ta, choro lo.